Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 6 tarík Jun 2026. Aijja din óilde cónibar. Onorár muúntu Arkan zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army loi ar Mog bagi loi ar dase attack maramari óiyer hoiyé dase kessú sáñti báindor torfóttun hoiyé de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Meu cóoror mazé dase ziyán niki Akebda Ponco cóor ziyán asé híyanottún dase 40 dase 6 eka foijjonto dase zobin ókkol dase Mog bagi ókkolor torfóttun hári loi félaiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Arkanor zobinor town ókkolor mazé din bodin military councilor torfóttun hawai hamla gorónor zoriya din bodin bagi party ókkolor moot de ar civilian ókkolor moot de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase mozlum Rohingya koume dase beca beci ehónor thaimor mazé Rohingya koumottún ettefak de ettehad de Rohingya koumor hókolla ham gorónnan zoruri buli hoiyére dase elan gorédde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí dase foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor mozlum koum azadilla buli ar dase zin mehénnot gorédde asé, tarár torfóttun Mongdur uttore Tompur elakar mazé dase ARSA loi ar dase Mog bagi ducmon ókkol loi ar dase mukabela óiye hén hoiyére ze kessú sáñti báinde hoódde asé. Te zin niki ARSA loi maramari óiye de zaga ókkol asé dinor. Te zin niki ARSA loi maramari óiye hoódde asé, zin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr fuain dase reki giyé, héndilla thaimor mazé dase Mog bagi ókkole dase solasol ókkol gorér, Mog bagi ókkole dase Rohingya koumor hero ókkolore tuwaibolla buli ere kucíc gorédde, héndilla thaimor mazé zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, tarár sáñti báindor torfóttun information ókkol fonor zoriya dase hítarare follow goijjé, ducmon ókkolore follow gorí baade dase Arkan Rohingya Salvation Armyr sukor mazé Mog bagi ókkolore dase deha óiye. Te héndilla thaimor mazé dase Sereda kotti uain gorí baade zin Mog bagir gari ókkol ar áñçi áñçi giyé dase tarár uore dase ARSAr torfóttun dase hamla solaiye hén hoiyére dase kessú sáñti báindor torfóttun dase elan gorí ar aiccé de dahá zar. Te hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun cúde Mongdur uttore doini maredde no, Arkanor fura sri zin niki Mongdu bosidor asé de musolman ókkolore zulum gorédde, ar Arkanor zobinor bacinda zin mozlum koum ókkol asé, Samma Murma ókkol hínor zulum gorédde, hínor bodola loibolla, Arkanor zobinor cántire kayem goríbolla buli ere ARSAr torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorí zar hén hoiyére ARSAr báindor torfóttun dase lekaleki ókkol gorí ar aiccé de dahá giyé. Te hás gorí dase zin niki Mog bagi ókkolore maijjé hoiyére dase sáñti báindor torfóttun hoiyé de asé. Te hín dase ARSAr torfóttun aijjó statement ókkol lamai no óiye, ARSAr torfóttun ar freedom fighter ókkolor torfóttun dase saf saf gorí dase lamai diyére aiyér dóli onorá dase buzái dibolla buli ar kucíc goríyum. Hás gorí dase zin niki Rohingya koumor freedom fighter ARSAr báin asé, tarálla buli ar dase Rohingya koumore beca beci duar aras goijjé, zin niki ducmon ókkolor mukabelattún ziti faraban, yá ki Allah pake ziti rakí, aró salamettún ziti rakíban bekkúnore Allar hañsé dua goríyum. Te hás gorí dase Mongdur uttore dase zobordos lorai maramari soille hoiyére kessú sáñti báindor torfóttun hoiyé de eriya. Te hás gorí dase Allah pake tarare ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún ziti rakók. Te aró dase Meu cóoror mazé dase Mog bagi ókkolor torfóttun dase 40 dase 6 eka foijjonto zaga ókkol dase kobza goijjé hoódde dahá zar. 1 ekar fisé dase 80 lak tiyar dore dase Mog bagi ókkolor torfóttun zobinor girósori zin niki zaga dase malik ókkol asé hítarare dase dibolla buli ar kucíc gorér hén hoódde dahá zar. Te hás gorí dase cúde zin niki Arkanor zobinor musolman ókkolottún dase zobin ókkol hári lodde no, aró dhoilla boilla zaga ókkolor mazé mozlum koum ókkolottún Mog bagi ókkolor torfóttun zai zai baade zaga ókkol dase dami dami zin zaga ókkol asé hín hári loibolla buli ar kucíc gorér. Te zin niki manúic ókkol asé zagar girós ókkol hítarar torfóttun Mog bagi ókkolor torfóttun tiya maiggér ar 1 ekar fisé dase 80 lak tiyar dore der, ze manúic íne dase tiya de nolor, hín dase beca beci dami zaga, zin niki Mog bagi ókkolor torfóttun loi félai de asé. Te hás gorí Mog bagi ókkolor torfóttun farar manúic ókkole ze zagar girós ókkol asé ítarare buzí dedde, zin loi de asé hínore dase zagare torki goríbolla, ziyán niki Meu cóor asé hínore dase torki goríbolla buli ar zaga hínore dase Mog bagi ókkolor torfóttun kini lodde hén hoiyére dase manúic ókkolore dase buzí dedde dahá zar. Te hás gorí dase cúde Meu cóoror mazé no, dhoilla boilla elaka ókkolor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun zagare dase kimoti banaibolla, zagare dase duandara ókkol ar bazar ókkol banaibolla name dase beca beci hári lor hoódde dahá zar. Busi zongottún dase musolman ókkolor zobin ókkolore dase Mog bagi ókkolor torfóttun hári loiye hoyek din age. Toi ehónor thaimor mazé ziyán Meu cóor asé, híyanottún dase manúic ókkolor zagare dase hári loi baade kessú tiya foicá ókkol dóra der, ar Arkanor zobinor busi dangor manúic ókkolore dase tók de tiya foicá dibo, aró uzan dase misá propaganda ókkol, zuta elzam ókkol lagaiyóre manúic ókkolore dase dómki ókkol diyé de dahá zar. Ehón foijjonto Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koum asé, Musulum koum asé, hínore dase Mog bagi ókkolor torfóttun dórmor uore bútore dase zulum ottacár gorédde dahá zar. Te hás gorí dase aró Arkanor bútore de Bormar bútore zin niki bagi party ókkole town ókkol, elaka ókkol kobza goijjíl de asé, Ehón foijjonto ziín niki lorai gorédde asé, híinoré bondó goríbolla, hítararé hótom goríbolla buliyaré militari kaunsilor torfóttun de asé din bodin dhoilla bodhoilla town ókkolor mazé, dhoilla bodhoilla elaka ókkolor mazé de asé hawai hamla ókkol gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki militari sorkar asé, tarár torfóttun sáf sáf gorí elan gorédde ziín bagi parti ókkolé town ókkol kobza gorí baade hókumot saladde, ziín niki bagi parti ókkolé takot ókkol saladde asé, híinoré bondó gorí dibolla buliyaré militarir torfóttun de asé, ar plane laine de asé, ar garir laine beca beci aiyaré de asé, Arkanoré kobza goríbolla buliyaré kucíc gorér hén hoiyaré militari kaunsilor midiya ókkolé din bodin de asé lekíyaré aiyédde dehá zar. Ehónor thaim mazé Bormar bútore bagi parti loiyaré, militari loiyaré de asé zobordos lorai soler. Mazor dormiyanor mazé din bodin de asé awam pablik ókkolor, sibiliyan ókkolor moutor hén hoiyaré de asé pablik ókkolor torfóttun militarir biruddé awaz ókkol tulí diye dehá zar. Te hás gorí ehónor thaim mazé zobordos Bormar bútore lorai soler, ziín niki bagi parti ókkol asé ar militari ókkol loiyaré din bodin militari ókkolor mout ódde dehá zar, bagi parti ókkolor mout ódde híyan de asé lekíyaré aiyédde zana zar. Te aró de asé ziín mozlum Rohingya koum asé dec bidecor mazé, híinolla buliyaré de asé ziín Rohingya koumor báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, tarár torfóttun beca beci perecani ocánti gorédde dehá zar. Kiyólla hén óile Arkanor zobinor Rohingya koumottún ehónor thaimor mazé ettefak óde thaim, ettefak no óiyaré de asé parti parti bazi bazi, koumor gurufe gurufe bazi bazi din bodin manúic ókkol de asé nuksanor, ar de asé fura 40 lak Rohingya koumor bodnamor hén hoiyaré de asé Rohingya komiuniti ziín niki Bangladecor muhajir refuji kemot asé, tarár torfóttun de asé afsus ókkol zahir gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Arkanor zobinor mujahidin ókkol asé, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, tarár fúañti sáñt diyaré oinno oinno ziín átiyar dóri de guruf ókkol asé, parti ókkol asé, taráttu de asé ehónor thaimor mazé ettefak edde ettehad ónnan beci zoruri hén hoiyaré de asé murubbi keram ókkolor torfóttun de asé Rohingya koumoré rekuwes ókkol, onurodh ókkol gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé cómoi táite ar cómoiror kodor goríyaré bekkún bái bái boniyaré platform ekkánot aiyaré ettefak edde ettehad óiyaré Arkanor zobinor musolmanor hókolla, mozlum koum zedún asé hédunor azadilla buliyaré mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Ziín niki Arkanor bútore bagi parti ókkol asé, tará zodi kafer ói baade ettefak óiyaré zodi militari sorkaroré de asé dafaibolla, hótom goríbolla kucíc gorí faredde óile, ziín niki añára Rohingya koumor bútore átiyar dóri de parti ókkol asé, bekkún musolman ói baade añára zodi ettefak ói no faredde óile, añárálla buliyaré beca beci afsusor hotá. Toi hás gorí de asé Allah pake Rohingya koumor guruf ókkoloré, parti ókkoloré, bekkúnoré ettefak ettehad nosib forman, bekkún Allar hañsé dua goríyum. Murubbi keram ókkolor torfóttun hoódde, en last thaimot zodi añára ettefak ói no faridde óile, Rohingya koumor guruf ókkol bái bái boni no faridde óile, añárattú lamba thaim foijjonto foriyar gulami gorí gorí foriyar decor mazé hórat hái hái táka foribó, hén hoiyaré de asé murubbi ókkolor torfóttun de asé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé murubbi keram ókkolor hotáre fúniyaré, ulama keram ókkolor hotáre maniyaré de asé Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla ziíne mehénnot gorédde, kucíc gorédde báiyain ókkol asé, tarár fúañti sáñt diyaré Arkanor zobinor ze Rohingya koumor hókolla buliyaré, ziín niki mozlum koum ókkol asé, tarár azadilla buliyaré mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake añáre yó onoráre fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, ducmon ókkolottún nizor hók mazé zaiyaré nizor hókore hásil gorí faribólla Allah toufik nosib gorouk. Añárar koumor beca beci maa boináin ókkol beforda behái ói zargói, híinoré de asé fordar sáñte táibolla, izzotor sáñte táibolla de asé Allah toufik douk. Fottí zone de asé, fottí zonor juwan boináindore, boindore de asé izzotor sáñte, fordar sáñte rakíbolla kucíc goríba. Beca beci añárar koumor maa boináin beforda behái ói zargói de dehá zar. Allah pake Rohingya koumoré de asé Islamoré maniyaré, fañs wokto namazoré foriyaré de asé Allar hañsé zai faribólla Allah toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.